Bueno, bèrdat asina ei ku mi ta na altura di e situashon di e medical waste riba e teritorio di di Parkietenbos. Laga mi bisa asina ku na e momento aki ami no ta bai over mas di e e parti ei, no. Asina ei dus ku tin otro minister ku ta responsabel pa Selimar i ku Selimar ta esun ku huntu ku AWSS ku tambe ta e mesun minister ta esunnan ku ta responsabel pa e proseso ei. Loke ta importante pasobra i bo a puntra mi esei na kuminsamentu ta e echo ku ta tin henter un diskushon over di si bo por kima e e medical wastenan si of no. Anto of tin incinerators na einan, anto si bo por a hinka nan den incinerator i deshasí di nan. Bèrdat ta tin un prosesonan hudisial hiba kasonan lantá kontra di di Land Aruba i un dado momento hues a tuma un desishon ku pa bo hasi esei lo bo ta tin mester un hindervergunning i e un situashon hopi pekuliar pero hues mes a duna un hindervergunning e tempu aya i bisa kua ta e kondishonnan bou ku bou di kua kondishonnan lo bo por kima e e desperdicio einan, e medical waste. Mi tin ku bisa ku ta tin diferente kontratiempo pa loke ta trata e proseso aki. Na final ku e periodo a pasa ku hues a duna e bisa outorisashon pa usa e incinerator nei ku un ku un bisa un hindervergunning duna dor di hues, e periodo a pasa i ora ei awor mi a wòrdu aserká i nos a duna un hindervergunning nobo bou di e mesun kondishonnan ku e tempu ku hues a stipulá. I bèrdat ta ku e proseso ei por sigui. Loke mi ta komprondé si ku a akumulá asina hopi produkto einan ku e no ta algu fásil pa nan desidí di un forma lihé, pasobra bo tin un incineratornan chikitu einan. Mi ta komprondé tambe, pero esei ta mas bien di informashon ku mi a risibí tempu mi ta enkargá ku e kartera, ku lo a òrder mas incinerator i den e proseso ei kon esei ta i kon leu esei ta na e momento aki. Esei lo bo mester aserká mi kolega minister riba dje pasobra ku e ta esun ku a tuma esei over. Loke ta importante si ku nos a kumpli ku e rekisitonan legal pa bo por hasi uso di incinerator, ma komprondé si ku esei lo wòrdu gechallenge dor di hendenan for di e bisindario ku nan lo hiba nos korte atrobe, pero en todo kaso nos a kana e kamindanan ku den nos konsepto legal ku mester kumpli kuné pa asina e garantisá tambe ku bo hasi e kos aki di un forma ordená. Ku e ta un problema grandi ku a wòrdu kreá i ku ta bai tuma su tempu pa solushoná, esei ta bèrdat. Pero nos ta hasi nos máksimo esfuerso pa redusí e risikonan pa saludat públiko i perkurá tambe pa e kos ki tuma lugá na un forma ordená. E men e hindervergunning tei awo, o si? Hindervergunning tei, si. E hindervergunning nos a dun'ele segun mas ku un luna pasá, e hindervergunning nobo ku a sigui riba e hindervergunning ku a wòrdu duná dor di hues, a wòrdu duná i mi ta komprendé ku e lo wòrdu gechallenge dentro di poko dor di e esnan den e bisindario. Ken pero mientrastanto e trabou por kuminsá pa loke ta e incinerator pa kima i deshasí di e konan aki, si no e ta bira un kaos. E trabou por a sigui kaba no, pasobra ku hues a duna e kondishonnan bou di kua e por a wòrdu hasi i esei ya bo por konsider'é komo un hindervergunning no di gobièrnu pero un dor di hues i e bou di e tempu ei kaba e por a wòrdu hasi. Loke mi a komand'é ta hasi ku pa aña esei no a tuma lugá i dor di esei el a kumulá asina hopi.